Nijang Karbi Anglong lakhai si Duar Amla constituency keparlo Rongjangphong arong arat ongdung atum nonpu ta India Sorkar pen keron pon Jal Jeevan Mission pu alang nonpu ta chosokdun longlelang. India Sorkar pen rong arat aphan kejoike pen lang kejun longji aphan kapanongpi Jal Jeevan Mission pu rong arat aphan panongpilo. Sonsi lakhai si Duar Amla constituency keparlo Rongjangphong along ta piponlo. Bangso asai keklem pon ke ningkan isi rai beng an dolo bonta Rongjangphong arong arat atum ke nonpu ta don 45 sose atum ke nonpu ta chosokdun longlelang pusi nangpachinidun. Bangso alang kipi ahok he ajok arong arat ongdung atum sungnanglo. Rong aphan keklempiji kalisi ongdung alang a-pipe ke kaselamji kalisi rong along bidam-o si thekdamlong. Rongjangphong area along penang an ke ongdung arong along kejun alang kelongdunde ongmunak ajok rat atum sungnanglo. Hadak arong arat atum kelongdun atum pusitame hadak lang tengki along aron ateng pen lang kepinangji adim ke pipe si, filter tap si, direct si lang pironglo. Labangso Rongjangphong JJM along ahokpet asai chiklem patang pon thunangji pusi rong arat pen choningri ponlo. Bangso scheme along keklem pon ke Siva Chetri contractor pusi pherangke athengno nangpaklangdun. Lasi alangli tame rat aphan mesen pen kejun alang pale pivek nangji pusi choningri pon. Vothatlangso pen Khatiso report, Kedo Live. Sri Dhiri Senar lo, ladak neli rong. Netum arong ama abangke Pangti Senar arong lo. Tangte la nanglitum arong along JJM mate Jal Jeevan Mission pen la lang kejun adon tin sitame le rep nangji pu laso alang nanglitum arong sitame nanglelo tangte lang pu ko-ansi ketangtelo laso alam ahokpet alam than tha. Ketangte abangke dolang, mane 45 piece dolang. Laso piece, la 45 piece abangke adharo alo mane tangtedetlo. Hala tap ta longlelo. Hala pu nangkepipji laso abang ta la pilupo dong ta nanghuthedetlo, ingtonkok ahut ansi. Mat lasi nanat longdundet nelitum abangke. Pu na prai 1.5 bosor bak dolo. Chengdet. Chengdet pen. Lan dolo, lan ningkan dolo. Lan dolo. Non abangke nanglitum la arleng kethelo jalo non dak nanglitum Duar Amla along sitame kethe keding atum do, kopisi nanglitum choningri nangji hala tong? Netum choningri dan lapulo athe netum ta osomar bihek bikre atum pen hala sa hem asor abang don tin ahem asor abang alus atum abang kosto lo mati. Masi langtu kaita sok berun-i mati. Mane nangpatang pidap prang asonte mane netum ta ning sampo. Dak Duar Amla alangli CM ne, ye la Prabhat Chandra aphan ta choningrilo, lapen ke CM Sir Tuliram Ronghang aphan ta choningrilo, laso aphuthak patang aphan. Tangte la nanglitum rong along kadokave don ko-ansi kelongtanglo mate kelongle don ko-ansi kedolang? Kelongle abangke dolang mane don 15 bak dolang bon. Tangte lapu non amat lang lapu longvoi, chosok longvoi lapuson ketangtang sitame dolo ma la? Dolo. Don ko-an bak dolo labang? Labang don 16 bak dolo labang. Pute achitim abangke non lang kelongle si onglang. Onglang. Dam-et pute kadokave nelitum arong ke don 40 he. Sitame pan pale dam-un-edet ta nak lam he. Mane pale asonte mel he. Netum ahin pen ta chorolo la sorkar aphan ta. Ante labangso dak contractor mate labangso asai nangkeklem abang nanglitum amen chini ma? Netum neli an patarlip nedet ma chinidetlo la contractor amen pen.